ókkol, Ingres ókkolor thiañ suri goré. Thiañ suri goré der bútore cámil, mosjidor komiti uggúa cámil asé. Haron tarár fiti nomás foron ki córan jaiz óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, hodún maincé lal koumottún thiañ suri goré, yáni NGO zetará asé, baáttún maincé sáaijjo goittó aiccé de, taráttu thiañ suri goré. Ér bútore mosjid komitir manúic ó asé thiañ suri goré de éçe. Tóile bái buzibálla sar de ítarar fisé imamoti, yáni iktida gorón, ítara zodi imamoti goré de óile mosjidor, toi ítarar fisé iktida gorón yián sóiyi óibo né? Onorár muúntu añár bái sualor juab loi házir óibo, aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan, one hon de ki, íba honó imam sáb no, mosjid komitir mazé asé de endilla uggwá maincé lal koumottú thiañ suri goré. Onor sual elliya. Te imam sáb no tákile honó somoi, honó somoi mosjid komiti de, komitir manúic de etebare íba imamoti goré. Te imamoti goille íbar fisé iktida gorón yián sóiyi óibo né? One yián buzáibolla sodde. Honó imam sáb de no. Mazé mazé imam sáb no tákile mosjidor zimma hísafe íba imamoti goré. Ehón ei hísafe íba zodi thiañ suri goré de óile, toi íbar fisé imamoti, iktida gorón yián ki sóiyi óibo né? Uggwá hotá ya, onor hotá óilde ya. Toi sual íbar juab óilde bái ókkol, hakikotor mazé imamoti hoó de yián ekkán ebadot. Añára nomás forir, yián ebadot. Toi nomás keéngorí foribó yián Rosul sallallahu alaihi wasallame jamaat bañdí, imam boni, iktida gorí, engorí nomás foron yián mocru coriyotor torfottún. Rosul sallallahu alaihi wasallamor feél yián, koul feél. Rosul sallallahu alaihi wasallame imamoti goittó, sáhaba keram ókkole iktida goittó. Nomás engorí foittó. Yián mocru. Rosul sallallahu alaihi wasallam óite aijja añára foijjonto yián soli aiyér de ekkán ciz. Yiánor mazé honó inkar nái, honó eshkal nái, honó sowal nái. Eçé imamoti gorón, imamotir mutaalleka mustakil hádis asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, imamotir mazé honnúa beci afdol? Aqra'uhum li kitabillah. Ziba beci sobse Kuran Córifore esposto gorí fori fare, íbar ada, tajwid, yáni awaz cúndor, íbar mazé khucu khuzu aiyé nomás foitte, endilla imamoti, imam banaibálla buli hoiye. Hoó de eçé bekkún borabor óile, a'lamuhum bis sunnah. Yáni ahkam, masala masail zane de endilla. Kerator mazé zodi bekkún borabor ói de óile, íba, saiba de ki eçé bútore honó ki honó beci masail, ahkam honó zane de endilla. Kiyólla ki zane ze? Te emotta hotá óilde, yar baade zaiyóre tobka ba tobka asé. Imamoti hone goríbo no goríbo, yián Rosul sallallahu alaihi wasallame dehái diye. Emotta one hoó de ki uggwá manúic komitir mazé asé, íte suri goré, íte imamoti goré, añára ítar fisé iktida gorón sóiyi óibo né? Ehón honó hádisor mazé, honó masala masailor mazé uggwá manúic imam suri goré, íte imamoti goré, íbar fisé iktida gorón sóiyi óibo né ze endilla honó sowal ói no fare. Kiyá? Imamoti hoó de yián ek ciz, suri hoó de yián arek ciz. Suri gorón, ar ekzonor hók nuksan gorón. Etolla añí hámica hoói de ki, hukuk dui báke bák, hukukullah, hukukul ibad. Hukukullah ziín asé, ín mazé zodi kissú toruti ói de óile, homai de, nuks ói de óile, homai de óile, Allah subhanahu wa ta'alar dorbaror mazé touba goille, Allar dorbaror mazé ruju óile, istigfar goille, toubatun nasuha, ziba, yáni, zengori touba gore, engori zodi touba gore de óile, Allaye cáhed, Allar cánor mazé zedún toksirat óiye, hom óiye, Ín Allaye zasé maf gorí félaibo. Allaye barbar Kuran Córifor mazé oinno oinno zagar mazé ek wada diyé, tuáñra añár hañsé ruju, añí tuáñrar guná maf gorí dim, ene hoór. Touba, toubatun nasuha gorá foribó, yá yó. Kabair zin asé, ín óilde toubar córot. Touba sára kabair maf no óibo. Wa amma sagair zin asé, cóñço cóñço guná ín, onor bála hamor dára dára maf ói zaibói. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córifor mazé formar, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Ya Kuran. Allar dorbarot gile Allah maf gorí dibo. Honni? Hukukullah zin asé. Wa amma hukukul ibad. Bandaye zetún foijjonto zar hók nuksan goijjé, íbaye maf gorí no de, cóhidore foijjonto loitto no dibo. Kiyamotor din cóhid, Allar rastar mazé cóhid óiye de, jan diye de, íbar foijjonto loitto no dibo, ar zon hók zodi táki giyé de óile. Al iyadu billah, ya ikhwan. Etolla hukuk dui báke bák. Suri gorér, ín ene lal koumottú ók, maincóttu ók, maiyafuaindóttu ók, itattú ók, itattú ók, zar hók taré diya foribó. No faille ammatun nas faide faide de zagar mazé eéñte di féla foribó. Sóab no fabi, sóab sára di féla no ene, dali ore. Ikká lamba masala asé, yián hono sualor moksud no. Ikká zana forer attú. Motamuti uggwá manúic suri goijjé, ar zon hók nuksan goijjé, zar hók taré di féla foribó. Emattá manúic íbaye imamoti goille, íbar fisé ekteda goron no goron, yián loi uñilor hono taalluk nai, masala yián loi. Ar zon hók nuksan goijjé de yián alok saza, alok masala yián. Wa amma imamotilla buli ore, sur goijjé de manúic íba imamoti gorér, íbar fisé ekteda goron, yián ekkán alok masala, yián loi alok hono taalluk nai. Etolla imam banaibálla íba zodi rosmiyan zodi imam banaiye de óile mahallabasi, mosjid komiti, ei manúic íbare saá foribó, íbattú hono nuksa asé ni. Kiyólla bekkúne íbar sáte ekteda gorér, manúic íba sáf ówa foribó, muktadal koum. Íba yá khér udda córor dase boyan goríbo de. Jonnotor rasta, yián jahannamor rasta, yián maincóre koumore dehái dibo de imame. Etolla imame íbattún, íbar hár juzor mazé íbattún hono aib nai de yián ówa foribó imam banaibálla. Tolla mahallabasir uore beca beci wajib, hás gorí mosjid komitir uore, imam ziba tuáñra tayin gorór, ektiyar gorór, iba zoldi ki afdol wahid ówa foribó. Hár uyubatottú fak de yián ówa foribó. Beci zoruri. Te motamuti hotá óilde, murubbi ókkol, mosjid komitir bútore honikka imamoti gorér, íte suri goré, íbar fisé ekteda sóiyi óibo no óibo, yián masala alok. Wa amma suri goron, ar zonor mal hon haram, yián dase masala alok, yián dase Allaye honodin maf gorí no dibo, zar hók taré di no féle. Incállah, biiznillah, íba zodi untú NGO ttú suri goré, on gorér, íba zodi cúndor gorí kerat tole de óile, íba zodi nomazor ahkam zane de óile, íbar fisé ekteda sóiyi óibo, nomaz sóiyi óibo. Ar íba nomaz fore de íba sóiyi óibo, kintu hukukor masala ziyán asé, yián alok masala, Allaye hono halotor mazé loitto no dibo íbare, kiyamotor din zetún foijjonto zar hók taré di no féle. Acá gorí etún foijjonto onorár sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.